Sentado en su porche al sol de Alabama, agarrando su fusil, su cuerpo descansa y su espíritu plana entre campos de maíz. Alguien le preguntó al viejo Black Joe poco antes de morir: cuéntame otra vez esa vieja historia de aquel esclavo del swing. Eran tiempos oscuros de sudor y de hambre judías, pan duro y alcohol. Familias enteras de padres borrachos en los campos de algodón. En la hora del almuerzo una rancia guitarra se oía desde un barracón. Jack Johnson cantaba a golpe de garganta arañando mi corazón. Yo recuerdo su rostro y aún oigo su voz, su negra y grave voz, cantando a la tierra, sudando canciones en aquella plantación. En los campos de algodón de Cotton Floyd, en los campos de algodón de Cotton Floyd, en los campos de algodón de Cotton Floyd. Jack Johnson, que sueña formar una banda mientras siembra bajo el sol, como cualquier negro a merced de unos blancos dueños de una gran plantación. Vidas de esclavos sin nombre, quien hizo fortuna a cambio de sangre y sudor. Y una noche de luna Jack cogió su guitarra y sin decir adiós, de buena mañana el capataz Kerry le dijo al señor Floyd: ayer conté 30, hoy hay 29, un negro se nos escapó. El joven Jack en dirección a New Orleans, de los campos de algodón a New Orleans, de los campos de algodón a New Orleans. Esa misma tarde en los campos se halló el cuerpo de la joven Susan, la blanca hija del señor Floyd, un cadáver angelical. Todo indicaba que el negro escapado había sido el brutal criminal. Retrato robot en cada condado de Arkansas a New Orleans. Floyd contrata a cazar recompensas que siguen el rastro de Jack. A orillas del río el eco de bellas canciones de amor y amistad. Cruzando el Mississippi a bordo del Delta Queen, nadie puede atrapar al esclavo del swing, dejando atrás las tierras de Tennessee. La noticia empezó a viajar más veloz que el viento y los pasos de Jack. Granjeros del norte de Luisiana decían haberlo visto pasar. Les habría robado patatas, luego les cantaba y echaba a correr, pues al ritmo de sus melodías quemaba las millas bajo sus pies. Pusieron controles en cada frontera y en todas las líneas de tren. Pasaban días y noches y nadie sabía cómo dar con él. Mientras tanto en Cotton Floyd la venganza fue cruel. Azotes en los barracones con las manos en la pared. El capataz Kerry juró hacer justicia si no arrestaban a Jack. 29 almas negras valen igual que la de un criminal. Jack ya se veía con una gran banda tocando en algún cafetín. Soñaba despierto mientras caminaba a triunfar en el mundo del swing. Jack sin saber que todos iban tras él. En el delta del Mississippi un atardecer se cruzó con un gendarme al bajar de un tren y nunca pudo llegar a New Orleans. Esposado y sin fuerzas, Jack fue devuelto a los campos de Tennessee y al día siguiente fue ejecutado bajo ese sol de marfil, colgado del cuello
piso en un árbol de la plantación de los campos de algodón de Cotton Floyd, de los campos de algodón de Cotton Floyd, de los campos de algodón de Cotton Floyd, de los campos de algodón de Cotton Floyd. New Orleans, down, down to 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 New Orleans. Es una triste historia, una bella canción. Si Jack murió por un crimen que no cometió, entonces ¿quién mató a la hija del señor Floyd? Y a mí aún me queda esta última confesión. Dijo antes de morir el viejo Black Joe. La noche en que Jack huyó, yo fui a las afueras a robar maíz, y de unos matorrales una niña blanca saltó sobre mí. Asustado agarré una piedra bajo esa luna de abril y escapé dejando su cuerpo entre el maíz. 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 Entre el maíz.